33 Hawal Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Dongkamukam Hawal Amei atum pen kachesik kachedang ko-ansi ketangtang lo? Aholo, pining la angdeng 33 Riso Nimso Havar Amei, Dongkamukam Havar Amei pen abangke non chesik chedang ke boha, la Terang atum kedo boha mukha, lahai ta achitim ke ketanglo, mane 50% tanglo, lapen lason athak la donri, donri pen chenglok traditional, mane Karbi atum hako pen laso ilitum hem rit punon, kaprek kaprek ason amung punon, lahai kesik kedang abangke, labangke 40% la-ansi dolang. Ladak nelitum mathapon abangke lapu abang ta traditional gate, a traditional gate lo, Chengburup, labangsi Chengburup Bathalia gate, ba donri si selam ponlo, lapen ladak Hempi Hongpharla Hemthengsong dopo, lapen Riso Terang, Terang Hongthor, Terang Hongklang dopo, lapen Mendu, Hemtap, lahai hui ta dopo, lapen hala hako pen ahormu lo, Karbi atum inglong ajo pulote Sokmothe Keroi si joike aphan, mane Sokmothe Keroi Raptap, Raptap la ta chek pen selampo, lapen ako dothulang, hala osomar atum kejui adim et-ot, la ta chek pensi selampo. Anke ako Karbi atum lahai inglong arit, mane Bangladesh tame vopri vothung kehung, laso asi angtong achibi ahormu, hala ke chengklong klong, lahai sitame neli lahai sik ponbom dang ponbomlo. Lasi penang an abangke kedam nang pulote ketang si ke-onglo. La non le kevangjilang angdeng 33 Havar Amei laso Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan abangke kedo kethak adim dolo pen ketun kedang adim ta non kimbom rangbomlo, kecho-un athai an sita. Lalo.